Deniz çingeneleri, Güneydoğu Asya'da okyanus üzerinde göçebe bir yaşam süren, esas olarak Bajau ve Moken halklarına verilen isimdir. Herhangi bir ülkeye bağlı olmadan, teknelerde veya kazıklar üzerine kurulmuş ahşap evlerde yaşarlar. Ekipmansız olarak çok derinlere dalabilmeleri ve su altında uzun süre kalabilmeleriyle tanınırlar. Çoğu resmi olarak hiçbir devletin vatandaşı sayılmaz ve karadaki toplumlardan izole bir hayat sürer. Araştırmalar, Bajau halkının dalaklarının karada yaşayan komşu topluluklara göre %50 daha büyük olduğunu göstermiştir. Dalak, su altına girildiğinde dalış refleksinin bir parçası olarak kasılarak kana daha fazla oksijen taşıyan kırmızı kan hücresi salgılar. Kanlarındaki yüksek oksijen verimliliği sayesinde hiçbir ekipman kullanmadan 60 metre derinliğe kadar inebilir ve su altında 13 dakikaya yakın kalabilirler. Çocukların göz kasları ve göz mercekleri suyun altında tıpkı bir yunus gibi ışığı doğru kıracak şekilde adapte olmuştur. Bu sayede suyun altında net görebilirler